maté. Nyang meureukeue, "Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nyan doa Nabi Ayub. Durru. Apa? Buku apa? Apa pun boleh. "Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Oh Tuhan, meuhana lé lidah, hana lé alat. Tuhan, nyoe hana lé até, hana lé alat, lôn pike keudroe, lôn ingat keudroe. Ya Allah, Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Oh, meunyoe meunan kapeugah, hai Ayub. Urkud bi rijlika, kagrak keunoe. Keupeue lôn grak, ya Tuhanku, bèk katanyong, kagrak keunoe. Kagrak keunoe. Ipo tu ié peutagah. Ié pakeunoe. Ipo ié. Nyan ka manoe, nyan ka jieb. Ka puléh keuh. Manoe Nabi Ayub, beujieb. Nyan ban ka jieb lom, ka puléh keuh. Hai, tameudawa ngon ureueng inong, kan talo geutanyoe ureueng agam. Meunyoe hana tapeulalo droe teuh payah taangkat paleuen teuh. Talo, hanjeuet tapoh-poh ureueng inong. Walau ka marah gobnyan, ka hu muka-muka, mata-mata geuh. Geutanyoe beuteukhém teuh, beuteuhèh, beuteuhèh teuh. Pakon keu ureueng éh sapat teuh, keu ureueng takot bu teuh, keu ureueng lôn teuka éh teuh, keu ureueng peulimot watèe sakét teuh, watèe sijuek teuh. Kadang-kadang hana sijuek, peulimot cit. Nah, jadi tapike keu jasa ureueng inong rayeuk that jasa keupada geutanyoe. Nah, bèk bingkang-bingkang geutanyoe suami. Nah, ya, bukan. Ya, tameudoa rezeki beumudah. Ya, sihat beugöt. Ya, aneuk base tajok bak teumpat beuet. Nyoe ka lheueh tapeubeuet peunan alif ba i rumoh. Ya, ka lheueh tapeubeuet Quran ubeuet. Ya, juz amma. Ya, jok bak teungku. Ya, geupeubeuet lé teungku. Ya, bah, ka carông, ka malém aneuk, ka bahagia lom geutanyoe. Watèe na soe meudoa, na soe jak bak kubu, na soe yue seumayang bak teungku. Teungku seumayang ateueh ureueng chik lôn, ateueh ayah lôn. Teungku seumayang ateueh mak lôn. Ya, sira iklik, sira ru mata ai. Ya, nah. Ka. Meunyoe aneuk hana agama, hana ileumèe, pane na. Ya.